A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih zeix yie maaih meih nyei fangx-zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie Li-Saan tov sueih yie mbuo maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, Jauv-Sai Guoqv, Taiv Guoqv, Laav Saauv Guoqv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv, Kaa^naa^ndaa Guoqv, Faac Guoqv, wuov haaix norm guoqv yaac zeiz, dongh mbuo muangx jienv naaiv, maiv gunv mbuo benx Iu-Mienh fai haaix nyungc fingx nor, orqc, laengz zingh Ziouv bun qangx mbuo duqv yiem naaiv. Naaiv deix caamx mbuo gorngv taux Nzamc Leiz-Latc Sou lengc jeiv nyei yiem da'feix zaang daaih camv norm leiz-baaix aqv. Mbuo manc-manc gorngv jienv mingh. Nzamc Leiz-Latc Sou naaiv buonv sou naaiv, Ziouv Tin-Hungh gorngv nyei fiev nyei se weic sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux wuov, Mose mbuox naaiv baan mienh wuov, dongh wuov ninh mbuo yungz cuotv yiem wuov deic-bung-huaang wuov, ninh mbuo yiem naaic 40 hnyangx cingx daaih duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv nor, Mose gorngv hnangv nor mbuo jangx duqv nyei fai? Mose mbuox ninh mbuo orqc, jangx jienv, wuov deix mv duqv bieqc wuov hnangv nor, weic ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac ngopv, zoux ei ganh nyei eix ziouc piatv maiv duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Mv baac ninh mbuo duqv bieqc se weic zuqc wuov nor Ziouv caangv ninh mbuo cuotv daaih wuov hnangv yiem wuov hlieqv-loh nyei douz cuotv daaih nor. Ziouv caangv ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx nor. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux camv nyei Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih naaiv benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx ninh fu'jueiv nor, mbuo hnangv haaix nor yiem. Orqc, mbuo mv gaengh duqv mingh taux tin-dorngh, mv gaengh duqv bieqc tin-dorngh, mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen naaiv, mbuo zuqc hnangv nor yiem. Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc, Ziouv ginv mbuo daaih benx ninh wuov bung, se benx njang wuov bung, benx wuov cing-nzengc wuov bung. Mbuo benx Ziouv nyei baeqc fingx nor, naaiv orqc, mouz deic se mbuo sienx Ziouv se mbuo oix duqv mingh taux Ziouv yiem, mv zeiz gorngv kungx oix duqv wuov Ziouv nyei fuqv yiem naaiv baamh gen hnangv. Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem naaiv baamh gen, Ziouv Tin-Hungh ceix bun maiv sienx nyei mienh caux jienv sienx nyei mienh. Mv baac Ziouv nyei baeqc fingx naaiv dongh wuov Ziouv nyei fuqv oix bun mbuo naaiv duqv nzipc fai duqv bieqc wuov tin-dorngh wuov Zaangc Diex nyei biauv wuov Ziouv Yesu gorngv Ziouv Yesu mingh liuc leiz dorngx bun mbuo. Naaiv orqc nor, I^saa^laa^en Mienh cuotv camv nyei, mv baac maaih mbu'ziex dauh hnangv duqv bieqc. Zeiz nyei orqc, maaih i dauh hnangv duqv bieqc nor, maaih wuov Yo^su^waa caux Kaalepv hnangv. Hnangv naaic Mose ni, nor ih hnoi mbuo mangc orqc nor, Mose ninh gorngv liemh ninh zungv mv duqv bieqc aqv. Nor mbuo mangc gaax orqc gorngv weic haaix diuc ninh mv duqv bieqc nor. Yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang ih hnoi mbuo mangc yiem 21 mingh oc. Orqc, ndaangc mbuo oix daaih mangc wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang 21 naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo, porv mengh bun mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo aengx duqv maaih qangx longx haic. Naaiv se benx norm fuqv, Ziouv nyei fuqv bun yie mbuo haih daaih muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix lomh nzoih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Lengc jeiv nyei orqc, naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou se gorngv bun yie mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh naaiv, yie mbuo se benx Ziouv nyei baeqc fingx, yie mbuo zuqc hnangv haaix nor yiem nor. Tov Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo, porv yie mbuo nyei m'zing, yie mbuo nyei hnyouv, zipv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac se nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh, bun yie mbuo maaih hnyouv nzieqc nzingx nyei muangx liuz yaac maaih hnyouv oix ei jienv zoux. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv mbuo doqc yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'4 zaang 21, 22, i yiemc ndaangc. Naaiv se Mose gorngv orqc, gorngv se, Laaix meih mbuo Ziouv qiex jiez yie ziouc houv jienv maiv bun yie jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih. Yie yaac maiv duqv bieqc wuov norm longx haic nyei deic-bung, dongh Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun benx meih mbuo nzipc nyei buonc deic-bung. Yie oix zuqc yiem naaiv norm deic-bung, maiv duqv jiex wuov Jor^ndaen Ndaaih. Mv baac meih mbuo zungv oix jiex mingh nzipc wuov norm longx haic nyei deic-bung. Yie doqc naaiv liuz haiz hnangv nor, O, Mose aac, gengh haih korv-lienh haic Mose zeiz nyei fai? Nor, naaiv aqv, Mose gorngv laaix ninh mbuo, Ziouv qiex jiez ninh, I^saa^laa^en Mienh, Mose zuqc dorh ninh mbuo benx sinx dauh gaax dauh 40 hnyangx. Mbuo mangc gaax orqc, mbuo dauh jiu-baang 6 hnyangx hnangv zungv haiz haaix nor, njaamv taux 1 hnyangx hnangv, buatc mienh muoz-doic mv muangx Ziouv nyei waac zungv qiex jiez, maaih deix gengh nyei haiz mv maaih hnoi njaaux aqv nor. Orqc, hnangv mbuo njaaux mbuo fu'jueiv wuov, njaaux dangh hnangv gengh qiex jiez haiz maiv noic aqv. Mv baac naaiv Mose ninh dorh I^saa^laa^en Mienh ga'naaiv 40 hnyangx. Mv baac mbuo mangc orqc, gorngv ninh zoux bun Ziouv qiex jiez, ninh gorngv laaix meih mbuo, Ziouv qiex jiez yie. Ziouv mv zeiz gorngv yiem naaic la'guaih qiex jiez. O, Ziouv haih qiex jiez nyei fai? Naaiv mbuo gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac naaic, Ziouv nyei qiex hnangv mba'ong mbui nor, gengh nyei gamh nziex haic. Nor mbuo nyei domh mienh, kuv domh mienh, hnangv mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz gorngv ninh zanc-zanc nyei gorngv, O, guov haaix nor gorngv fu'jueiv mv muangx waac, ninh yaac mborqv njaaux nyei, zoux bun domh mienh qiex jiez, qiex jiez weic hnamv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo duqv longx. Naaiv aqv, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ninh gengh nyei hnamv haic lungh ndiev mienh, mv baac mbuo buatc nyei orqc, ninh se caux zuiz nyei jauv naaiv, ninh mv haih la'guaih gorngv zorpc jienv zoux deix zuiz, mv muangx waac yaac mv benx hnyouv, mv baac mv muangx Ziouv nyei waac naaiv se gengh nyei orqc, benx norm zuiz hlo haic. Cing-nzengc maengc se zuangx Tin-Hungh, heuc mbuo wuov dauh cing-nzengc mbuo zuqc hnangv ni. Hnoi-hnoi siemv zuiz mingh nitv faatv Ziouv Tin-Hungh, zoux maaih cing-nzengc bun cing mbuo maaih hiuv duqv Ziouv. Cing-nzengc maengc se guangc nzengc zuiz, maiv gunv zuiz gunv Yesu daaih weic mietc zuiz. Gunv Singx Lingh, gunv Singx Haaix. Haih dengv Ziouv nyei mienh maiv haih daanh mbuoqc. Ziangh cing-nzengc maengc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cing-nzengc maengc se siang-yungz jiex, maaih sienx nyei mienh maiv haih ziangh cing-nzengc maengc. Baamh jien zuiz-mingh gunv cing maiv hiuv Tin-Hungh, weic Ziouv cing-nzengc, sienx nyei mienh oix zuqc cing-nzengc. Cing-nzengc nyei maengc maiv haih baac baac zoux zuiz. Horpc zuqc zoux nyei, maiv zoux wuov dauh maaih zuiz. Nor orqc, Mose ninh gorngv, Laaix meih mbuo, Ziouv qiex jiez yie, Ziouv ziouc mv bun yie bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv nor wuov longx haic nyei guoqv. Nor Mose ninh gorngv buo nzunc weic haaix diuc? O Mose aac, meih mv duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv, meih nqemh mienh muoz-doic fai? Se mv zeiz orqc. Mose ninh gorngv daaih nyei se ninh weic bun ninh ganh yaac jangx jienv liuz ninh bun wuov I^saa^laa^en baeqc fingx. Naaiv aqv zuqc jangx jienv jiex daaih nyei sic wuov weic haaix diuc ninh mbuo mv duqv bieqc yiem wuov Kaa^naa^an Guoqv. Dongh meih mbuo duqv bieqc se Ziouv Tin-Hungh nyei en. Orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv bieqc, bieqc liuz mv dungx la'kuqv. Nor mbuo zuqc jangx jienv mbuo jienh nyei la'kuqv haic, la'kuqv ciepv haic. Mbuo zuqc jangx jienv nor orqc, gunv gox nor gunv la'kuqv zeiz nyei fai? Naaiv orqc, naaiv ninh gorngv buo nzunc, da'yietv nzunc yiem da'yietv 37. Ninh gorngv se orqc, Ziouv Tin-Hungh mbuox ninh gorngv se, Liemh meih, Mose aac, meih yaac mv duqv bieqc wuov norm Kaa^naa^an Guoqv aqv. Nor orqc, longx haic nyei wuov norm fuqv wuov. Nor mbuo jangx jienv orqc, wuov Kaa^naa^an Guoqv naaic se benx naaiv baamh gen nyei fuqv, dongh Ziouv Tin-Hungh bun. Hnangv naaiv Mose gorngv, mbuo mangc i yiemc naaiv 21, 22 naaiv gorngv se longx haic nyei deic-bung, Ziouv Tin-Hungh oix bun nyei fuqv. Ziouv nyei fuqv naaic se gengh nyei longx haic, nyungc-nyungc longx nyei se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih nor orqc. Yaagorpc Sou gorngv jienv wuov. Naaiv orqc, nor mbuo duqv Ziouv nyei fuqv naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc yaac longx haic. Nor mbuo zuqc faix fim orqc, hnangv nor longc Ziouv Tin-Hungh bun nyei fuqv. Ninh da'nyeic nzunc ninh gorngv, Laaix meih mbuo bun yie qiex jiez nor, yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou da'faam zaang orqc, gorngv se ninh hnangv nor yiem 23 gorngv, Wuov zanc nor yie qaqv tov Ziouv, O Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun yie, meih nyei bou, jiez gorn buatc meih henv haic nyei domh qaqv. Yiem lungh yiem ndau maaih haaix dauh zienh haih hnangv Ziouv zoux hlo henv haic nyei sic? Nor mv zeiz gorngv se wuov Mose ninh gorngv daaih nduov Ziouv Tin-Hungh, ninh ceng Ziouv Tin-Hungh weic oix duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv maiv zeiz, weic zuqc wuov ninh za'gengh nyei buatc orqc, Ziouv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic ziepc nyungc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov cuotv daaih. Yiem naaiv 40 hnyangx maaih ziex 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 nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic dongh Ziouv zoux liuz Mose duqv buatc, yaac Ziouv yaac longc Mose zoux. Nor orqc, Mose ninh hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux naaiv, ninh fu-sux Ziouv naaiv, ninh zaqc hiuv duqv Ziouv, ninh gengh nyei yiem hnyouv gorngv cuotv daaih gorngv maaih dauh zienh aqv. Ninh buatc jiex I^yipv Guoqv maaih ziex nyungc zienh yiem wuov orqc, mv baac maiv maaih haaix dauh beiv duqv Ziouv, maiv maaih haaix nyungc zienh beiv duqv Ziouv. Nor naaiv Mose ninh gorngv, Tov nqoi nzuih bun yie jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mangc wuov norm longx haic nyei deic-bung, se wuov norm nzueic haic nyei geh-zorng caux Le^mbe^non Geh. Nor orqc, naaiv aqv nor, yiem naaiv orqc, Mose gorngv, Mv baac laaix meih mbuo, Ziouv qiex jiez yie, maiv muangx yie. Ziouv gorngv, Gaux aqv. Maiv dungx aengx caux yie gorngv naaiv deix sic aqv. Meih faaux Mbitc^kaa Mbong-ningv mingh, mingh mangc dongh naamh baqv bung, longc meih ganh nyei m'zing buatc wuov norm deic-bung, weic zuqc meih zungv maiv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv orqc nor, mbuo buatc gorngv se ziex nzunc naaic mbuo piatv mv duqv Ziouv nyei fuqv, mbuo buatc ganh dauh, o, duqv Ziouv nyei fuqv. Nor yie yie gorngv Ziouv nyei fuqv naaic gauh camv nor, ih zanc naaic yie oix bun mbuo hnamv taux lingh wuonh nyei fuqv. Weic zuqc wuov naaiv mv daan gorngv sin zaangc nyei fuqv hnangv, lingh wuonh nyei fuqv nor mbuo buatc gorngv, o, wuov dauh naaic gengh nyei hnyouv suonc gorx, wuov dauh maaih hnyouv korv-lienh mienh, wuov dauh haih maaih hnyouv hnamv mienh, o, wuov dauh hnangv nor haih bungx hnyouv bun Ziouv, o, wuov dauh hnangv nor hnamv Ziouv. Naaiv se benx norm fuqv longx haic nor, mbuo yaac horpc zuqc oix maaih naaiv nyungc fuqv orqc. Mv baac se nzunc nor mbuo piatv mv duqv naaiv fuqv, kungx nzauh taux baamh gen nyei jauv hnangv. Maaih dien hnyouv gamh nziex gau aqv, mv duqv bungx nqoi nor, weic haaix diuc mbuo mv duqv longx haic nyei fuqv? Aeqv, naaiv Mose ninh piatv, ninh mv duqv mingh yiem wuov longx haic nyei guoqv. Ninh duqv yiem jiex I^yipv Guoqv aqv. Ninh benx wuov Faalo Hungh Diex nyei sieqv nyei dorn, se hnangv ninh benx wuov hungh diex nyei fun nor, ninh nor nor, mbuo buatc nor, naaic nor se longx haic aqv, baamh gen buatc longx haic aqv. Mv baac ih zanc Mose ninh 120 hnyangx, ninh mangc buatc naaiv baamh gen nzengc mi'aqv. Ninh buatc gorngv se gan Ziouv naaiv jaaix haic nyei, gan Ziouv nyei jauv naaiv maiv gunv guangc nzengc naaiv baamh gen nyei jauv, mv baac za'gengh longx haic, za'gengh zic zinh haic. Ninh laengz guangc naaiv baamh gen nyei jauv, laengz gan Ziouv, fu-sux Ziouv. Naaiv orqc, ih jaax hnoi mbuo ni hnangv haaix nor, mbuo laengz fu-sux Ziouv, gan Ziouv fai? Zeiz nyei orqc, Mose ninh mv duqv bieqc, mv duqv zipv naaiv baamh gen nyei guoqv, mv baac gauh longx jiex duqv mingh caux Ziouv yiem, duqv nzipc wuov tin-dorngh benx ninh nyei guoqv. Naaiv gauh longc jienv jiex duqv yietc liuz nyei caux Ziouv yiem. Weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh qiex jiez Mose? Mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv mv baengh fim niaa. Mose zungv fu-sux meih, laengz siev ganh nyei maengc fu-sux meih, mv baac weic haaix diuc nor? Nor mbuo mangc orqc, weic haaix diuc naaiv gengh nyei longc jienv haic. Mbuo buatc orqc, Mose zoux dorngc nduqc nduqc nzunc hnangv haaix nor orqc, dongh Ziouv dingc hnyouv mv bun ninh duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Maaih ziex nzunc naaic Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo, bun mbuo, mbuo dorngc Ziouv liuz aengx dorngc Ziouv, Ziouv aengx bun qangx mbuo, goiv hnyouv nzuonx daaih duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Mv baac maaih deix naaic nduqc nzunc hnangv, mv maaih mi'aqv, mv duqv mi'aqv, mv haih duqv zipv Ziouv nyei fuqv aqv. Nor mbuo mangc naaiv yiem wuov Saauv Mienh Sou 20 zaang wuov, weic haaix diuc nor orqc, wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ga'naaiv benx sinx dauh mienh naaiv camv haic, dangh nor ngopv mv maaih wuov, ngopv mv maaih naaiv. Ih jaax hnoi mbuo mv baac jienh ngopv nyei, ngopv henv gau aqv, ngopv mbuo nyei nqox, ngopv mbuo nyei fu'jueiv, ngopv ganh dauh orqc. Ngopv nyei jauv naaiv gauh camv naaic mbuo hnamv taux mbuo ganh. Se gorngv mbuo mv hnamv taux mbuo ganh naaic mbuo mv ngopv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mv deix I^saa^laa^en Mienh kungx hnamv caux ninh mbuo ganh hnangv, gorngv maiv wuom aqv nor, ninh mbuo aengx gorngv nyei waac za'gengh nyei mv benx muangx yietc deix. Nor orqc, gorngv se ninh mbuo mv maaih wuom huopv, mv daan ngopv hnangv, ninh mbuo aengx gapv zunv daaih guaix wuov Mose naaic caux Aalon. Hoc ninh mbuo guaix Aalon caux Mose hnangv nor gorngv, Yie mbuo nyei gorx-youz yiem Ziouv nyei nza'hmien daic wuov zanc, weic duqv yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo daic gauh longx. Maaih ziex nzunc nyei orqc, I^saa^laa^en Mienh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo zuqc daic. Yietv cuotv daaih yiem wuov Sinai Mbong wuov, hnangv nor ninh mbuo aapv Aalon, heuc Aalon zoux wuov ngongh nyei miuc-fangx wuov, ziex dauh zuqc daic yiem naaic jiez gorn aqv. Naaiv ninh mbuo hnangv naaic gorngv, ninh aengx gorngv gorngv se, Meih weic haaix diuc dorh Ziouv Tin-Hungh zuangx mienh daaih naaiv deic-bung-huaang, bun yie mbuo caux jienv yie mbuo saeng-kuv zuqc daic nzengc naaiv? Gorngv jangx yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov, ninh mbuo tov Ziouv gorngv se, Ziouv aac, yie mbuo kouv haic, yie mbuo oix cuotv aqv. Nor Ziouv Tin-Hungh heuc Mose, Mose zungv hnangv haaix nor mv oix mingh. Jaiv sin gorngv yie mv haih gorngv waac ziex nyungc nyei. Naaiv deix naaiv ninh mbuo gorngv nyei jauv mv zien. Naaiv orqc, mbuo qiex jiez mbuo ngopv naaic daaih hnangv naaiv. Ninh mbuo ngopv camv nyei. Liuz Mose caux Aalon ninh mbuo za'naaic leih nqoi mv deix zuangx mienh nor, ninh mbuo mbaapv njiec ndau liuz, Ziouv nyei njang-laangc nor hinc cuotv daaih bun Mose caux wuov Aalon buatc orqc. Ziouv mbuox ninh mengh nyei gorngv se hnangv nor, Zorqv biaav-mbiaac daaih, meih caux meih nyei gorx Aalon oix zuqc heuc zuangx mienh gapv zunv dorng jienv ninh mbuo mbuoqc wuov norm la'bieiv cuotv, wuom ziouc yiem la'bieiv liouc cuotv daaih. Hnangv naaiv meih ziouc bun wuom nyei la'bieiv cuotv daaih, bun zuangx mienh caux ninh mbuo nyei saeng-kuv duqv hopv. Naaiv jangx mbuo gorngv liemh nor saeng-kuv zuqc daic aqv, ngorc wuom, nor gorngv mbuo mv maaih wuom hopv naaiv, yiem mv duqv mbu'ziex hnoi gengh nyei daic. Nor naaiv nor Ziouv Tin-Hungh hinc cuotv ninh njang-laangc bun Mose caux ninh gorngv mengh nyei liuz, mv zuqc hnoi Mose za'naaic heuc zuangx mienh daaih, orqc, dorh jienv biaav-mbiaac daaih, ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux nzengc. Nor Mose ziouc gorngv mbuox ninh mbuo hnangv nor gorngv, Meih mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh muangx maah! Ninh qiex jiez, gengh nyei maiv noic caux mv deix gorngv, Yie mbuo oix zuqc bun naaiv norm la'bieiv cuotv wuom weic meih mbuo fai? Mose ziouc sung buoz longc ninh nyei biaav-mbiaac mborqv i biaav la'bieiv, wuom baetv cuotv camv haic. Zuangx mienh caux ninh nyei saeng-kuv ziouc duqv hopv wuom aqv. Nor, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor mbuox Mose, nanv jienv biaav mingh zeiz nyei, mv baac mv zeiz longc wuov biaav mborqv wuov la'bieiv, mv baac mbuox hnangv. Nor Mose qiex jiez haic, ninh mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv corc korv-lienh nyei, Ziouv Tin-Hungh corc bun wuom baetv yiem wuov la'bieiv cuotv daaih. Mv baac naaiv mbuo buatc gorngv se Mose ninh mv zeiz oix zuqc mingh mborqv la'bieiv, ninh mv muangx waac. Naaiv norm dorngx liuz, Ziouv ziouc gorngv mbuox Mose caux Aalon gorngv, Weic zuqc meih mbuo sienx yie maiv taux daauh, cingx maiv dorng jienv I^saa^laa^en Mienh taaih yie weic cing-nzengc, meih mbuo ziouc maiv duqv dorh naaiv deix zuangx mienh bieqc yie laengz ceix bun nyei deic-bung. Yie oix taaih ninh, yie oix taaih ninh ceng Ziouv Yesu. Yie oix taaih ninh, yie oix taaih ninh, yie oix taaih ninh ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Yie oix daux gaux, yie oix daux gaux, yie oix daux gaux ceng Ziouv Yesu. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maah dongh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maah dongh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv. Ziouv, Ziouv aengx oix nzuonx daaih, maiv hatc maah dongh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Naaiv aqv, nor Ziouv Tin-Hungh gorngv mengh nyei gorngv se weic zuqc ninh mbuo hnangv nor maiv taaih Ziouv. Maiv taaih Ziouv naaiv benx yietc norm zuiz. Mv baac se nzunc naaiv mbuo mv jangx taux naaiv, mbuo zoux nyei jauv mv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei deix, kungx taaih mbuo ganh hnangv. Naaiv aqv, nor orqc, mbuo zuqc faix fim, mbuo zuqc taaih Ziouv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv. Mbuo mv zeiz la'guaih oix zoux haaix nyungc bun Ziouv yaac duqv, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se mv hnangv zienh, dongh wuov mv haih gorngv waac miuc-fangx wuov orqc, mv haih gorngv waac wuov mbuo dorh ninh mingh don haaix don, mbuo dorh mingh zoux haaix nyungc yaac duqv. Naaiv mv zeiz. Ziouv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se maaih maengc nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx nyei baeqc fingx, mbuo zuqc cing-nzengc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv cing-nzengc se mbuo zuqc zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Nor Mose ninh dorh I^saa^laa^en Mienh wuov deix ngopv henv, wuov deix wuov daic nzengc aqv, wuov deix yungz cuotv yiem I^yipv Deic-Bung naaiv, ninh mbuo se muangx waac nyei. Hnangv mbuo orqc, dorh jiu-baang mienh naaic siang-sienx naaic hungh hec dorh haic nyei. Dongh wuov sienx da'lauh naaic aqc duqv weic zuqc ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh waac longx aqv, zien-zien, mv baac ninh mbuo maiv hiuv, ninh mbuo dorh ziex nyungc wuov leiz-fingx dorh daaih zorpc jienv. Nor yie sienx Ziouv Tin-Hungh da'lauh aqv, meih duqv daaih njaaux yie, yie hiuv nzengc aqv. Nor hnangv naaiv orqc, gengh yaac duqv dorh ninh mbuo. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv mbuo duqv buatc gorngv Mose ninh piatv mv duqv jiex wuov Jor^ndaen Ndaaih mingh yiem wuov Kaa^naa^an Guoqv, dongh wuov longx haic nyei deic-bung norm fuqv wuov ninh mv duqv bieqc, se weic zuqc haaix nyungc nor? Ninh gorngv nyei se bun jangx jienv, weic zuqc ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv heuc ninh gorngv hnangv, ninh yaac mingh mborqv, weic zuqc ninh mv taaih Ziouv, ninh mv duqv bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Naaiv norm zuiz aqv, ninh cingx daaih maiv haih duqv bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo gorngv taux Kaa^naa^an Guoqv se wuov naaiv benx wuov baamh gen nyei fuqv. Mose ninh mv duqv zipv naaiv norm guoqv, naaiv norm fuqv, longx haic nyei fuqv, mv baac ninh duqv nzipc, ninh duqv zipv se longx jiex. nyei. Dongh wuov ninh m'zing mangc mv gaengh buatc, ninh buatc Kaa^naa^an yaac Ziouv Tin-Hungh bun ninh faaux jiex mbong mangc, o, gorqv-fiqv gorx naaiv, yie mv duqv mingh oc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv mingh yiem wuov tin-dorngh se gauh longx jiex. Mienh muoz-doic mbuo oix zuqc faix fim mbuo ganh. Mose gorngv oc, ninh mbuox wuov deix gorngv zuqc faix fim mangc oc, mangc oc, mangc gaax maah, yie yaac fih hnangv nyei, yie mv duqv mingh, weic zuqc yie mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, maiv duqv taaih Ziouv. Nor mienh muoz-doic mbuo mv dungx weic laaix ganh dauh nduov mbuo zoux zuiz, fai mbuo qiex jiez, mbuo haih dingc hnyouv, mbuo haih ginv gorngv yie zoux zuiz fai yie mv zoux zuiz. Mv baac gauh camv naaic zuiz naaic mbuo yietv zoux naaic mv zeiz gorngv yie yietv zoux liuz za'naaic baac mi'aqv, yie zoux nzunc hnangv. O, zuiz naaiv ninh gengh nyei hnangv hlaang wuov hlopv nyei zaux aqv. Ninh mv hnangv naaic. Mbuo zoux zuiz naaic mbuo yietv zoux nor, mbuo aengx oix zoux jienv mingh, oix zoux jienv mingh. Liuz za'naaic camv jienv mingh, camv, camv jienv mingh. Hnangv nor nor mbuo hnoi-hnoi mbuo qiemx Ziouv Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo nyei hnyouv, nzaaux nzengc mbuo. Mbuo oix zuqc za'gengh nyei goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Nor orqc, Ziouv Tin-Hungh maaih fuqv camv haic bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev nyei fuqv, yaac aengx yiem wuov lingh wuonh nyei fuqv za'gengh nyei camv haic. Nor orqc, mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx piatv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix bun fuqv mbuo wuov, bun mbuo za'gengh nyei yiem hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, muangx Ziouv nyei waac, yangh cing-nzengc nyei jauv. Nor da'nyeic nzunc mbuo daaih mangc orqc, Mose aengx daux nqaang mingh mbuox wuov deix mienh aqv, meih mbuo zuqc hnangv nor zaux nor orqc, maiv dungx la'kuqv Ziouv weic haaix diuc nor, heuc nor zuqc mbungh longx nor. Mbuo yaac za'gengh nyei qiemx zuqc camv haic bun Ziouv nyei waac zorc mbuo, bun mbuo mbungh longx orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, da'nyeic nzunc mbuo aengx buangh jiex oc. Yie za'gengh zuotc Giduc juoqv se, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zaux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, nitv fatv Ziouv Me^si^yaa, mbuox Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jienv taux yie fu-sux nyei jauv, jienv taux yie nyei juoqv se, jienv taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengc yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong laanh caux laanh, orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv. Hiaangx yaac hec, tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx.